Halo guys, hari ini gue bakal mandiin lovebird gue dengan cara yang unik, yaitu terapi hujan. Mumpung sekarang hujannya lagi rintik-rintik gini, ya merupakan cuaca yang bagus ya buat mandiin, asal jangan hujannya terlalu besar. Oke, pertama-tama yang harus kita lakuin, cabut teboknya, baru kita cabut lagi tempat minum dan makannya. Oke, sorry. Lalu kita cabut tempat makannya. Oke, jangan lupa tutup kembali pintu lovebird-nya ya. Oke, setelah bunyi injek, langsung aja kita praktekin terapi mandi hujan lovebird. Oh ya guys, jangan lupa juga sudah kita terapi mandi hujan buat lovebird ini, kita harus mandiin lagi dengan cara kita spray menggunakan sprayer. Bisa sprayer yang seperti ini. Oke, bisa yang seperti ini, bisa juga yang seperti ini. Oke, ini bisa kita dapetin di pasar-pasar burung sekitar 35.000 sampai 40.000, sedangkan ini kita bisa dapetin seharga 15 sampai 25.000. Kita udah bisa dapat yang seperti ini ya. Terapi mandi hujan ini kita adain sekitar 10 menitan. Kenapa nggak boleh mandi lama-lama? Oke, gue jelasin di sini kenapa lovebird nggak boleh mandi hujan lama-lama. Pertama, karena kalau misalnya hujan terlalu lama, terlalu deras, akan membuat stamina lovebird jadi lemah dan menyebabkan lovebird jadi jarang mau bunyi. Oke, setelah 10 menit lalu nanti kita angin-angin, kita mandikan lagi, baru kita beri makan, dan jangan lupa masukkan wadah makan dan minumnya, lalu jangan lupa dikerodong. Oke, thank you. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Thank you.